Helo bawb, a croeso i'r fideo yma. Sut ydych chi? Da iawn, gobeithio. Wel, dwi'n mynd allan heddiw. Dwi'n mynd allan heddiw i nôl ffrind o'r stesion. Dwi'n mynd allan i nôl ffrind o'r stesion. Dim y stesion tren, ond y stesion bws. Y stesion bws. Dwi'n mynd i nôl ffrind o'r stesion bws. Mae hi'n dod o Aberystwyth. Mae hi'n dod ar y bws o Aberystwyth, a dwi'n mynd i nôl hi o'r stesion. Dewch! Wel, dydy hi ddim yn oer heddiw. Dydy hi ddim yn oer. Ond, mae hi'n pigo bwrw. Mae hi'n pigo bwrw. Mae hi'n cymryd tua 20 munud i gerdded i'r stesion. Mae hi'n cymryd tua 20 munud i gerdded i'r stesion. Wel, da ni'n mynd ar hyd stryd fawr Bangor rŵan. Da ni'n mynd ar hyd stryd fawr Bangor rŵan. Mae stryd fawr Bangor yn hir iawn iawn. Mae stryd fawr Bangor yn hir iawn iawn. Nes i gwglo fo, a mae'r stryd fawr ym Mangor yn 1.265 km. Dyma'r stryd fawr hira yng Nghymru. Dyma'r stryd fawr hira yng Nghymru. A dyma'r eglwys. Dyma'r eglwys gadeiriol. Mae gan Bangor eglwys gadeiriol. Wel, dwi'm yn gwybod os ydych chi yn gallu clywed. Dwi'm yn gwybod os ydych chi yn gallu clywed. Ond mae yna lot o wylanod yn gwneud sŵn. Mae yna lot o wylanod yn gwneud sŵn. Dwi'n cerdded ar llwybr. Dwi'n cerdded ar llwybr i lawr ffor'ma. Dwi'n mynd i lawr ffor'ma. Dwi'n mynd heibio'r eglwys. Dwi'n mynd heibio'r eglwys i lawr i'r stesion bysia. A mae hi'n bwrw dipyn bach mwy rŵan. Mae hi'n bwrw dipyn bach mwy rŵan. A mae hi'n bwrw mwy eto. Ond tu nôl i mi, dach chi'n gallu gweld bws. Felly dyna'r safle bwsiau, dyna stesion bwsys. A dwi'n mynd yno rŵan i nôl fy ffrind. Dwi'n mynd yno rŵan i nôl fy ffrind. Felly, diolch yn fawr i chi am wylio. Tan tro nesaf!